ысымы Ағалқым сүйі бұл тұрмыша қызығы Ең ақ сүйің аруңа қасиет Алышың арқансыз байлайта бұтыңы Егесі болғына күнайдын Екіншің ату құдайдын Сүйдеп келет айтылып Мен сүйіні мұқсамаң ұшыны Құдыреттің аң ақ сүйі Ағалқым құлпысыз торғыңа тұтылы Сүйінің балқы барқын білбестің әй Оша сүйіннің ұрысын не құсыры Көркөмдү ғана сендей перинин Ей чиркин көңүлүн ғана таппай кейдим Көктөмдөгү көк муздай гүл жал болу бердим Эп келишсе эмине эриниңе эриним Саган кыр менен мончок тагаммын Ыйлатпай сени багаммын Ыраңаң айдай өзүңдү Ыра көрсө теңирим Чынын айтсам нурайым Чыккан күндө чырайым О нурайым нурайым Олуң чачың сылайын Олуң чачың сылаттар Оюң бар нурайым Жүрөгүңдүн тагыда орун бар нурайым Карагым сенсиң ызыкчан Каалагандай кылыктан Кырык эшекке жүк болор Кыялыңа чыдайын аппагайым акбакайым кара жаным эрип бара жаным Ақ қайын ғана көрсіз бүрі жоқ Ей чірген ала толғана көрсіз гүлі жоқ Ақ бұлбұл көрсіз үні жоқ Ақ бейіш көрсіз үрі жоқ Музасы мұқам қыздар көп Мұндысқа сендей бірі жоқ Ақ құсын еңсеп толқыған Арманым деңіз түйі жоқ Жүз чардақ келіп тыншытпас Жүз өтсе дағың ұншықпас Жүрегім балық тілі жоқ Сен секет, сен асылсың кері жоқ Баш бұрып сенден кет албай Байланып қалдым жібі жоқ Қара жаным балапаным гүлмүңдөгөн таңым күйүп бара жаным сук туйргана көздөн бекинген ей чиркин суулусуң гана бойго жетилген өрттөнгөн киши мен болдум өзүңө жетпей ар күнү өкүттүң өмүр кечирген тоюлуп турган бул сулуу чолпондон жаркын сезилген чоп этсем кынан арманай чоктондон ысык бетиңден азабың тартып мен сенин азып барам метимден таанып барам эсимден бирок урматтаймын кыздарды уул эмесмин эсирген көңүлүн алып нурайдын көндүрөйүн секинден карагым нурай карагым караңгыда панарым кайран жан тартса кусамың кайгыма шипа табарым кайпилет тартка чалыксам кастарлап сүйүп карарым үзүлгөнүм уларым чачылганым жыйнарым кемтигимди толтуруп кемигеним жамарым болсо экен да өзүңдөй болочоктогуң аялым болжоп жүргөн баламын андыктан Мундузбектей жакынды бала көрбөй карагым Мундузбектен башкага бара көрбөй карагым мунга салып жанымды чана көрбөй карагым кагылайын кара жаным балапаным кагылайын согулайын соксоёйын жокулойын Suyunun dep bozdойсун Жоғазың қармап қолыңа жолумдан жебір тоскойсун Құлағы сүйөт қыздың деп сен құр сөзіңді қоздойсун Алам дей берген ар қызды сен ам құр жігіт оқшойсун Озыңа келген сөзді айтып сен ойду келдің оттойсун Жодураған нұрайдың дүгін жоғына көзің тостойсун Нуғыңа сенің көнбөсім ей мұндыс нұрайды қантиги соттойсун Халқым болалы тыным дейт
алганчаң алган соң кыйнайт карганча чыркырап күйөт сүйөм деп чычаласы калганча ой түк калбады соңумдан түлкү кууган тайганча жанагы жаман уйгактай жабышасың айганча булак сүйүм менин солбойт деп асылдар сенче болбойт деп кабагым сенсиз ачылбайт катарым сенсиз толбойт деп алдаганын карачы арманым деңиз түбү жок аккуум неге конбойт деп укмуш сыр экен бул өзү ушундай адамдын өзү торуна камай тор койду торунда сайрап ойнойт деп ой мундуз бектелең ошондой муңду бір күнү толгойт көп сен жөнүндө көп уккан сезимдер менен ойнойт деп сүйөм деп эле кыздарга сүйкөнгөнүн койбойт деп каты күн ай сенден коркомун ай какшатып кеткен далайды ошол дон жуан жолун жолдойт Senin altınım gana demin algançaң ey çirkin altınga gana bölüm kargança erkeletip bagamın echkidey жашың kalgança atırgay üşüp ketse koldoruң üylep berip жылытам üşüp ketse жүрөгүң süйлep berip жылытам aldıra salooң от болом aldıra kүйүп чок болом абдыратат адамды ак жүзүң айгаң окшогон сагаң арзыган менен жете албай актайлак болдум боздогон такалып калса тал чачың тегирмендин парасы тегеренбей токтогон сыбызгыдай сызылып сырларың жүрөк козгогон буга көнүмүш бүткөн адат деп көп кызга көзүм салат деп мага көнөктөп сууну куюп тур көк теңирден коркпогон гөөхардын бергис кунуна көз салбай марбын сулууга жаркылдаган нурай кыз жарым болсоң коштогон сен үчүн сыздап жашыйын сен үчүн селдей ташыйын кыйноону тартып сен үчүн кымыздай болуп ачыйын көрүнүп жүрчү көзүмө көп бакытка татыйын карааныңды көрбөсөм кармап кала чакыйым кара жаным балапаным гүлмүңдөгөн таңым kuyup baracak. Evingdi gana senin tavalbay ey Şirkin eçele gana жоқ eçele gana koydum жака албай Erke sulun nurayım Eki betin anarday Eki gözün panarday Eki erining endikday Eki kaşın kalamday Töşün sozup gerilip Töşte turgan maralday Irayыңды көргөндө ырдагым келет наралбай Kolуңду кармап сүйө албай Колтук ташып жүрө албай Кор болгончо дүйнөгө койсом эмне жаралбай Сағынып самалжытыңды сарғайдың өңім самандай Ең ажарың айтып жар салып ажарың айтып тамшанып ағырғым келет шамандай чақчығайдай тіл безеп жаңшанасың нұрайым чадыр көлдей толықшып чайқаласың нұрайым чақмаған ширин наваттай арсанатың нұрайым чалыққанға дем берер чарпаясың нұрайым чалдында көзің қызартат қайқалашың нұрайым чайыттай ашып көңілді чабыттап айтқын сөзіңді чаңшыққан қызыл тіліңіз чарчабасың нұрайым қара жаным балапаным гүлмүңдөгөн таңым күйүп барат жаным кагылдайын согулайын соксоёйын жоколойын мунун кар желиги бакандай калбатын көрсөң атандай жадып ал жаттап алгансып жалбарасың такалбай өзгөчө сөздөрүң өзү бек сайган чапандай
Өрттөндүм, күйдүм, сүйдүм деп өпкөң болду казандай. Каралдым сага бара албайм, кармамак тургай шакыйын, кайнасаң дагы шакардай. Имерил бечиң мен жакаң, изатты сүйгөн акаңдай. Азыртан эле койсоңчу ар күнүң, ой кара көзүмүң ай. Эй мундуз акматтай болуп жашалбай. Халкым азыр эрди катын алмаштың, эркектер казан кармашты. Казан кармап калышты, кармачулдар байракты. Өйдө сүнгөн эркектер өмүрүң үйдөн чыгышпай өтүктөрүн чаң басты. Тартайып жатат таңдан кеч, талытышып жамбашты. Карейдин күтүп сериалын, каректерин жайнатты. Четинен кыз келинди чет өлкөгө айдашты. Жапага түшүп бир өзү, жаш бала жаман күйөөсү. Жашасын деп кем болбой, аялдар жат жерге барып жайгашты. Алтыным деп бир кезде алган жарын эркектер алысты, көздөй айдашты. Айтор сүзүп бердик жат элге, ошол сүт үстүндө каймакты. Азыр аял албай, аялга тиіп алган эркек көп. Алдап сола үйүнө кирип алган эркек көп. Аялын ишке чыгарып, аялынын фартугун кийип алган эркек көп. Айлыгынан аялдын кийим алган эркек көп. Мигрант кылып аялын минип алган эркек көп. Бирок андай деп айтпайм барысын, азамат эрлер жок эмес асаба кылган намысын. Бирок жармынан көбү жармакыл, жанагы сөзүм дагы чын. Көктөй албас эрлер көп, көлөчүнүн алысын. Катындын көзүн караган, катындын ой пулун санаган ай. Эй калкым кайрандар кайдан жарысын. Жаркындагым жал-жалым жару, керперим мардагым мару, тазаң ак ниет, ак жүрөк, жылдыз маңдайым. Перизаты кыздардым пейлиң аппак кардайым, күкүгүндүү балтилдүгүн чырайлуу жайдарым. Аңда уксам сөзүңдүң, айттың турмуш жагдайын. Эт сыйлаба саялын, эркектердин жаманын элге айкындап сайрадың. Алардын мундус бири деп, аларга мундус сини деп, ошондон окшой төзүмдүң, ал ошоң оюңаң албай чаңганың. Аң эмиң аңдагын, нурай аңдагын, эркектин барың аңко эмес, эркектин бары жалко эмес, андай ойго барбагын. Ардактап сүйүп караган ата эне жарым балдарын, эркектер элде толтураң, ал ошоң элине кылган жардамын. Көсөмүм элмир ошондой көк жалдардын, бир эле көтөргөн элдин байрагын. Мен дагы устатымдай болсом деп, ал ошоң умтулуп алга чамдадым. Сен дагы унутуп калган окшойсуң. Баткенде шейит болушкан Нурайым кыргыздын кыран балдарын. Бар болсун биздин аталар, бар болсун биздин агалар. Ата жүртели жер үчүн аябаган канжанын. Бакыр айтып көздөрүн, бактылуу сезген өздөрүн. Бакыран көздү сулуулары, ал ошо бактылуу жүрсөң ардайым. Аң эмиң устатым элмир көсөмүм, уңгусун айтып өтөмүн. Нереним элмир көсөмүм, эрдигин айтып өтөйүн. Калыстык болгон дилинде, касиет болгон дилинде, каражак чеченим.
Komuz menen nırı menen ustatım korgogon kırgız mekенин. Ustatım ketти көргөзүп улукман кандай экенин, элмирим кетти көргөзүп калкым эр жигит кандай экенин. Ustatым элмир көсөмүм, коктугон алтын үйбөдү, колоктогон чоңдордун колтугунда жүрбөдү, кошоматчың арамза кош сөздүнү сүйбөдү. Комуз менен нырырда балгоомдуң алга сүйрөдү. Asılım elmir ustatım, aşıkça düğünün üybödün, hakikat sözün süylödü. Halkımı çoğun beklerin ayağına toğup kılıp arasında cürbödü. Altı burku cılanday kuvulgandardı süybödün, ant berip kayran antından vurulgandardı süybödü. Amirinde yakçaga sıyıngandardı süybödün, arganday türkün şovu жазап kırılgandardı süybödü. Ustatım asıldın eken asıldın arrula, atpay kırgız kalkımdın hakikat jolgon ündödü. Atadan kalgan murastın ardaktap jolun ulantı, babadan kalgan murastı bayıtıp jolun ulantı. Jalpelge verip kuvattın ustatım jandırdın öçkön çıraktı. Kalkıma kızmat kılsın dep anan kaltırdı bizdey tuyaktı. Ustatım kösömdün eken kösömü göre bilgen ıraktı. Ustatım akıl asıldın eken asılı, batırdın eken batırı, akındın eken akının ey, alışon arslan bek adam siyaktı. Айтышкон деген кеңсегин ар күнү таңда келчеле. Билгенин бизге үйрөтүп, билимин мыктап берчеле. Казалың элге арналган казынаң элегенчеле. Кыргыздын устат муң айтып, кылымдан кеттиң эртеле. Asılım sizdey adamga az kılbay ömür çenenin, arçanın yaşın bersene. Ustatım bulbulday bolup taңшыган, bularday bolup şaңшыган, biz үнүңүздү сагындык. Жылмайсаң алам жылмайган жүзүңүздү сагындык. Бакайдай берген артаңда батаңызды сагындык. Биздин акын кылып таптаган, акыйкатты какшаган атабызды сагындык. Аттиңа эртең алдың деп ача жалга тарындык. Жаннаттан кылсын жайын деп жаратканга жалындык. Элиң өкүнүп өмүр сүрсөк да, өрттөнүп ыйлап күлсөк да, элиң өзүңдөй устат таппайбыз. Бирок өмүрүңдүн арнаган өнөрүңдү даңктайбыз. Аралдым асыл устатым, казалыңды жаттайбыз. Өзүңүз жүргөн байырлап, өнөрдү сүйгөн кадырлап, өзөгүн элдин сактайбыз. Устатым